Cześć, siemanko, moi kochani widzowie! Dzisiaj taki krótki odcineczek na temat 10 faktów o mnie. Zapytałam na Instagramie, czy chcecie taki odcinek, czy was to nie interesuje, ale przewaga była znacząco, że chcecie, także nagrywamy. Jestem w przerwie między wykładami, także tak by nas do skoku. Co półtorej godziny mam 10 minut, także i tak do 21. Fajnie. No, w każdym razie lecimy z tym. Na sam początek mój pierwszy roz traktorem. To był rok 2017. To była orka. I wtedy jechała z Marcinem pierwszy raz w życiu traktorem. I co najlepsze, on mi z tego traktora wyskoczył. To było straszne. Ja ani wtedy niczym jeszcze nigdy nie jeździła, bo to wiadomo, ani prawa jazdy, ani... No nie jeździła po prostu wcześniej niż robiła prawo jazdy. No i to było te pamiętne zakopanie Zetora na polu. I wyciąganie go. No ale przygody były. Fajnie było. Powiem, takiego pierwszego razu trudno zapomnieć. Lecę z drugim pytaniem. To znaczy faktem. Boże, jakim pytaniem? Z drugim faktem. To taki kolejny fakt o mnie, że była wzorową uczennicą do klasy drugiej gimnazjum. Miała co roku świadectwo z paskiem. Średnia powyżej 5,0. No. Wzorowe zachowanie. Powiem wam, wzorowa uczennica. No ale w trzeciej klasie gimnazjum się to zmieniło, bo zmieniła klasa i już się potem nie chciało jakoś tak poświęcać. Zawsze mi tam brakło niewiele, bo technikum też skończyła z oceną, nie wiem, 4,40 chyba miała, czy coś takiego, także no nie brakowało tak dużo do tego, ale no to trzeba było się starać, a ja tak troszeczkę inne rzeczy były w głowie, jakieś zolety czy coś. No, ale na złe mi to nie wyszło. To co? Kolejny fakcik. Fakcik trzeci. I mam tu napisane taki bardzo mój słaby punkt. Mianowicie lęk wysokości. Mam lęk wysokości. Fajnie. I najgorsze jest to, że kiedyś tego nie rozumie. Czasami. No. I to wtedy jest problem. Jak się można bać wysokości? A to jest taki strach, że nogi się trzęsą jak galareta i się nie ruszy się człowiek. Będzie zawału dostać. Jak się widzi taką przestrzeń pod sobą ogromną. No. Także tego się nie da opisać. I strasznie się bałam też pająków. Ale po stażu w Portugalii jakoś mi przeszło, bo tam było tyle tych pająków, tyle robactwa dziwnego. Tam w ogóle były połączenie muchy i pająka i takie dziwne robale tam były i co chwila, no już z początku to była panika, jak coś po sobie chodziło, bo nie wiedziało się nawet co to jest. No a potem to już tak, o, chodzi po mnie jakiś muchopająk. No, także... Już się tak panicznie nie boję, ale czuję takie obrzydzenie do nich. No. Dobre. Parę osób się też pytało, czemu rodzeństwo? Bo w ogóle ja w tym Q&A zapomniała o jednej stronie i tam były pytania dotyczące mnie. No to robię to w tej formie teraz, bo zapomniałam po prostu o tej stronie i umkło mi to. Ale nieważne. Pytaliście się tam, czy mam rodzeństwo. Oczywiście, że mam rodzeństwo. Mam 4 sztuki rodzeństwa. Także nas jest 5 i jest wesoło, głośno. No. Ale bez nich byłoby nudno. Także mam 3 młodszych braci i starsza siostra. Co tu mam? Aha. Ulubiona potrawa. No, z ulubioną potrawą to generalnie problem, bo ja jem wszystko.
Mnie tak smakuje, ja tam gadała na odcinku, że mnie tak smakuje, że jak ja by straciła ten węch i smak przy tym koronawirusie, to nie wiem, czy to jest możliwe w ogóle. Byłabym bardzo nieszczęśliwa. No a co do ulubionego dania, no to nie mam takiego konkretnego ulubionego dania. Może nie przypadam w sumie za roladą, to jest taki nasze... Bo może za dużo już tego kiedyś było i tak jakoś nie wiem. Ale się zje. Takie kluski z zuzą. O, to by się zjadło. No, kiedyś bym zrobił odcinek, jak zrobić dobre kluski śląskie. Bo kiedyś pojechała z Marcinem tam właśnie do tego pytania na śniadanie, do tej Warszawy. I ja się zapomniała. Ja nie wiem, mnie jakoś zmuliło, że my nie są u nas. No i my tam stanęli pod tą Warszawą i my tam chcieli coś zjeść. No i dobre, no to... No kluski, no wezmę sobie kluski, z kluskami, nie? No bo tu wszędzie u nas na miejscu, no kluseczki, no marzeni. A to były takie oszkliwe te kluski tam. Ja miała normalnie ochota się ich iść zapytać, czemu oni tak bezczeszczą jedzeni. Ale to było oszkliwe. Naprawdę, to było oszkliwe. No, ale takie kluseczki z zuzą to lubię. O, i zupa z ajlaufem. Jak mi kiedyś powie, co to jest ajlauf, w komentarzu to dostanie serduszko. Bo w ogóle z tym ajlaufem też taką historię, że i od długi czas nie wiedziała, jak się go do ajlauf po polsku. Także możecie napisać w komentarzu, jak jest ajlauf po polsku. I co? Kolejny fakcik. Czy byłach kiedyś za granicą? Tam było takie pytanie. Byłach za granicą. Byłach w Portugalii byłach. To tak ostatnio. W Niemczech byłach. W Czechach byłach, ale w Czechach to tam tak bez takiego zwiedzania, tak po prostu. Na Węgrzech byłach. W Austrii byłach. We Włoszech byłach. No i to chyba wszystko. Chyba wszystko. Nie, jeszcze na Słowacji była. Na Słowacji było fajnie. Wszędzie było fajnie. A to i różne historie, także... I wracając jeszcze do tej naszej śląskiej gotki, to parę osób się tam pytało, czemu tak wieśniacko godą i czy w pracy też tak godą. Nie godą tak w pracy. W pracy mówię po polsku. Ale nie jest tak w robocie, tak żeby dogadać po śląsku. Sorry. Czy miałaś kiedyś coś złamane? Na całe szczęście nie, ale odpukać, bo nie chcę być połamana w tych czasach, bo jeszcze umrze przy złamaniu na koronawirusa, także wolę nic nie mieć złamane. Ale jedynie co, to miałam broda szyto. Tutaj. Taką sznita miałam rozcięto, bo się ścigałam na kole i wiecie jak to jest. Taki składak i no i pociepało mnie na piosku. I była gleba. I szpital, i trzeci. I to był 3. dzień komunii od mojej siostry. Także komunia z przygodami. Co my tu jeszcze mamy? Aha, kim kiedyś chciałam być w przyszłości? Otóż no, moim marzeniem było zostanie aktorką, piosenkarką albo dziennikarką. No ale gibko spadła na ziemię. No i co? W sumie z tym dziennikarstwem to się tak zastanawiałam, czy nie iść na studia w tym kierunku. No ale wyszło inaczej, wiecie jak to życie pisze różne scenariusze. Ale w sumie nie żałuję, bo poniekąd się realizuje na YouTubie. Mam was, myślę, że to jest coś lepszego, bo mogę z wami wchodzić w jakieś interakcje, a nie jakieś tam pisanie do gazety, której już nikt nie czyta. No. Także jestem do was. Wracając do tego, kiedyś nawet tam grałam w takich grupach teatralnych, nawet po Śląsku. Chodziły my z koleżanką na taki konkurs Gwary Śląski. No i my się tam przebierały za takie 2 stare baby, klachule. No i
I my wysoko dość doszły, bo do konkursu tego wojewódzkiego, no, ale tam już wiadomo, my bez podstawówki, a tam już było i liceum i ten. No, w każdym razie, fajnie było, polecam, fajna przygoda. Jakie jest twoje marzenie? Jak wiecie, marzeń jest dużo w życiu i marzenia z czasem się zmieniają. Ale myślę, że marzenia to są takie fantazje, raczej takie mało możliwe. Lepiej sobie stawiać cele. No to takim moim celem myślę, że no może jest to banalne, ale no jest to prawdziwe, że chcę mieć dom, rodzina, dzieci, jakaś taka stabilizacja bez martwienia się o jutro, tak po prostu na spokojnie sobie żyć, mieć czas przy tym na jakieś tam swoje hobby, pasje i w ogóle. Chciałabym też, żeby ten kanał się rozwinął jakoś. Ale powiem wam szczerze, jestem bardzo zaskoczona, bo w tym miesiącu, bo już wam powiem, momencik, czekajcie. Twój kanał 19 000 subskrypcji, ja w ogóle w szoku, przejawą, wyście są nieziemscy, ja nie wiem kiedy to się stało, ale w zeszłym tygodniu, czy półtorej dnia temu, było 18 000, teraz jest 19,2 i mnie po prostu gały z orbit wypadły. Było tak kiedyś teraz, przedwczoraj, Marcinowi gadam, ty, ja już mam prawie 19 000 subskrypcji. No i była tak w takim szoku. Fest wam za to dziękuję. Jestem do was. Oglądajcie, komentujcie, łapkujcie. Jak się wam nie zda nasza gwara Śląsko, no to no co wam powiem, no nie oglądajcie po prostu, no. Szkoda waszego, mojego czasu, no. Ale jest grono osób, które to lubi, które temu przaje, które chce to oglądać i oto fest docenią. Temu jestem do was i jak co, to wiecie. Będę z wami w kontakcie w komentarzach. Zapraszam was na kolejne filmy i bądźcie ze mną, bo powiem wam szczerze, szykują się fajne produkcje. Także powiem wam, już się cieszę, ale niczego wam nie zdradzę, to będzie moja tajemnica. Dobre, na razie, pa pa.